Lliɣ Iṛumiyen ma d-ruḥen ar dagi, yal yiwen d acu ixeddem, wa ixeddem les photos, wa ixeddem les vidéos, wa ixeddem cwiya l'alpinisme, yiwen ixeddem tout simplement la méditation. Voilà, kan tettwalim dagi, par exemple, qerreb-d ɣur-neɣ ay aḥbib-nneɣ. Par exemple dagi, qerreb-d ar dagi, ar tettwalim dagi, pour l'alpinisme. Alors, wagi d aẓru n Ṭhur, ay atmaten. Mais depuis un certain moment, ay atmaten, aẓru n Ṭhur-agi interdit-aneɣ. Aṭas la jeunesse, des millions umi interdit ar tmurt, wa ulac lekwaɣeḍ, wa xas yesɛa lekwaɣeḍ, interdit ad yekcem. Meẓẓiyen-nneɣ ihi, d acu i d-ggran neɣ d acu i xeddmen di tmurt-agi n Fransa, ad d-nwali ɣur-wen meḥsub juste après. Azul fell-awen ay ilmeẓyen. Azul fell-ak ay aḥbib. D acu i d-tusam i kunwi, d acu n sport i d-tusam ad txedmem deg uẓru n Ṭhur? Ar wi d-nnan d lesport ad nxeddem deg uẓru n Ṭhur. D acu i d-tusam ihi ad txedmem deg uẓru n Ṭhur, ma yella mačči d sport? Nruḥ-d ar ṣṣḥur. Ar ṣṣḥur! Tura ya ḥbib, ma tebɣiḍ ad tsterḥeḍ, ṛwaḥ, ṛwaḥ ad tsterḥeḍ. Neɣ neɛya deg wawal. Teɛyam deg wawal, ihi arrac-agi akka twayam ay atmaten, rran-t d aẓru n ṣṣḥur, srid syagi seg uẓru n Ṭhur. Ma tebɣiḍ ad tsterḥeḍ, ṛwaḥ ad tsterḥeḍ. Bon appétit. Tanemmirt. Ad tesɛeddim sslam-nwen. Ad sɛeddi sslam-nneɣ i uẓru n Ṭhur. Ncedha-t. Qqimet di hna. Ruḥ di lehna. Ar tufat. Azul fell-awen ihi, ay atmaten. On aurait aimé nruḥ s aẓru n Ṭhur, ay atmaten. Malheureusement, ur nezmir ara. Aql-aɣ nruḥ-d kan, nesqerreb-d kan, agi nruḥ-d s aẓru n ṣṣḥur. Voilà. Srid si la Normandie, ay atmaten. Une petite visite s aẓru n ṣṣḥur. Ḥerrmen-aneɣ aẓru n Ṭhur. Yuki-awen Rebbi. D ayagi. Ad ken-awiɣ s aẓru n ṣṣḥur, ay atmaten. Voilà, un petit parapluie, ay atmaten. Ana les xebbzistes ad ttṣubbun, les xebbzistes. Tecfiḍ axeddim? Tkumaṣaḍ s yimakya, tkumaṣaḍ, oui. Ha? Azul fell-awen, ay izmawen. C'est liberté. Anda nella akka, deg uẓru n Ṭhur neɣ deg uẓru n ṣṣḥur? Aẓru n ṣṣḥur. Bon appétit. Ax, taqerɛet-agi. S tezmert-nwen a les jeunes. Wala ɣas zuri-d zdat. Arwaḥ ṣubb-d, ih. Zwir-it zdat-k axir, neɣ ma ad igrileb. Voilà. Ata dagi, atmaten, yella wannu, ad s-nefreɣ dagi. Ad nsefqeɛ. Wah! Imeddukal, azul fell-awen, d yiwen n azul kan sagi. D yiwen n azul kan sagi, si la Normandie, ṣaḥit.